KICKASSETS. Cha-ching. Oh, wow. Need any wood? You got a woody there? You happy to see me? Got a lot of wood here. No more jokes, I mean it. Anybody want a peanut? Well, house is under construction. Maybe you Being can ask renovated. them what renovation work they're doing. 何のリフォームやってるんですか？全部？いろいろ？はい。He's gonna paint outside and everything, redo the whole outside. You did that whole outside. Yeah. So this is the renovated price, I'm guessing. Yeah. That's the full. Of course. That's a cool ceiling. I've seen it a few times. 電気ないですか？電気がないな。あ、こっちはかな。It's okay because I brought my own flashlight. Can't see Oh, much though. oh, it's because they haven't finished yet. そっち側ね、和室の8畳。はい。This is 8 tatami mat room. これ、畳作るんですか？畳が入ります。はい、綺麗な。ここは収納ですね。で、こう天井。Okay, everybody out there? 全部クロス。 Imagine this room being a tatami mat room. Are they putting in all new windows? Toilet's gonna go here. See, there's a toilet there. Just imagine it. Can you ask him if they're gonna put in all new windows? And Nice doors? toilet. You like it? 新しいドアとか窓とか入れるんですことですか？ドア、この木の木製のサッシは変えません。はい。あ、そのまま？そのまま。Oh, they're not bad. Just gonna keep them like that. 8畳。 But are they double paint? さっき浮山で見たはい1580万のより広いでしょ。はい。うん。だからこっちの方がおすすめです。This is way bigger, better, he said. で、ここにキッチンがあります。Okay, imagine a nice kitchen here. A beautiful kitchen. You have to imagine everything here. Oh no, that's fine. That's a beautiful, I love that beautiful cabinet over there. It's sexy. あれ珍しいね。お風呂。ちょっとこれは。じゃあ入ります。先に入ります。すいません。暑いかな？うん、あ、そうだ、温泉としてみましょうか。 This is big. This is quite big. But like, is this water damage? It is water damage. So like this kind of window needs to be replaced because of the water damage. There's like a leak. これ何？水漏れ？ There's a leak somewhere. これはこう壁紙を剥がしたんですよね。でも水漏れじゃないこのあるから違う？これはね、こういう木のサッシっていうのが、横から風が吹くと、ここを乗り越えて水が出るんですよ。Right, so water comes from here sometimes, but this is mainly the behind the wallpaper when they took it off. 構造なんです。今のサッシと違ってこういう木製のサッシっていうのは、ただこのレールの上にこのサッシが乗っかってるだけなんですよね。ここから横から雨が吹きつけると水が乗り越えちゃいます。なんでこれ交換しないんですか？いや、これが別にいいってことで。うん、交換しないの？交換しないって言ってました。なんでかな、せっかく全部やるんだったらだって古いよ。How's the water? It's ice cold. あ、冷たい？冷たい？あ、冷たかったですか？本当に？ Yeah, and you have to wait for it to get hot. 待つしかないんですか？あ、もうちょっと待ってください。There's ice cold hot water. 本館は暑いんですけど、引き込み感がね、なんかここまでがちょっと冷えてるんです使ってないですね。それで冷たいんですけど、このぐらいのできてる？ちょっと今温かくなっております。Getting warmer, you said. お風呂の交換しないんですか？このままですか？風呂の交換するって聞いてないんですよ。はい。で、この工程をうちの家庭でやってるわけじゃないんで。はい。そういうことか。じゃあ、そういう意味か。そう、ごめんなさい。なんとも、その、売り主さんの都合なんで、ちょっと伝わっています。はい。もうちょっと熱くなると思うんですけど。Okay. It's getting warm. Oh, it's hot. 大体、もう少し熱く、大体47度プラスマイナス3度で50度ぐらいまでは。
Nice. Cool. 初めてこういう経験。面白いですね。あれ、じゃあこっちは2階ないですね。Can I just open one of these to see what the view is to いい the よ。 outside? 1階。こういう木製のサッシって見たことないでしょ。見たことある。日本の昔からある。そう、見たことあるけどね、でもまあ珍しい。で、こっち側が南なんで、日当たりはすごくいい。He says the sunlight's good here. 南北が。This is regular flooring and then this is the tatami one. これ普通のフローリングになるっこれてこフローリング。と？あっちは畳になるっあっちてこと？畳。はい。 Yes, that's correct. で、そこに襖っててこう、扉っていうか、敷居が入ります。There's going to be doors here. The layout's pretty good. Separate, but 広さ的にこれだと足りませんかね。これ大きいですか？まあさっきのその受け身見た家より大きいでしょ。はい。It's quite big compared. It is really big. Yeah. I, Interesting. Yeah, like dining. This is like, there's just one bathroom, but okay. Well, it's only one floor. Yeah. That's why yeah. there's only one bathroom. Yeah. But it's feels nice and open. Yeah. Interesting. Very interesting And then the indeed. outside, this is all part of the property. これ誰の土地ですか？そこの電柱はお隣さんのところに入ってる。電柱の手前にこの敷地です。だからここの庭もこのみかんの木も山桃の木も梅の木もこの土地です。Oh, yep, to the electrical power outlet out there. All this is land for the house. Okay. So actually the garden's pretty nice. I didn't know that was part of it. So, yeah. Interesting. この辺はね、みかんとかレモンとか柑橘系の木が植えてる家が多いんですけど。The advantage of this property is you get first dibs. Uh-huh. Haven't shown it. ここのお客さん見せたことないんですよね、この物件。初めて？いや、何度か公開前ということで一応紹介はしてます。あ、そうなの？まだただね、こういう状態なんで、すぐになんかいいねっていうところはなんないと思うんですけど。So, he hasn't showed it to many people. I mean, because it's in the middle of making it. Okay. Okay. We'll buy it as is. ペンキとかですね。はい。Any roof work? 屋根は？屋根は変わりないのでそのままです。Just gonna keep it as is. What about woodwork? All the wood will be scraped and repainted under the eaves and everything. この下もやるんですか？下っていうとその木、こういう木もね、こうはいいうところもね。これはアルミなんでやらないんですけど、こういうところも全部塗りますわ。その下は？屋根の下。屋根の下も多分やる塗ります。Said probably. Okay. Nice. Look at all the trees in this garden. The variety here is insane. It reminds me of something. Like my man cave! It seems like an older version. It's really neat. I like it. It's hard to see everything though because they're working here. This is called Ashiba. First time I've ever seen a property mid-reform where they're willing to show it to me or show it to us and give us an offer on the price that we're not even sure yet. Hey, somebody had an orange here and just left it here. Nice. That's a really nice tree. I really like that. The roof's really nice too.
We use those tatami covers. Junk. Hmm. でもかっこいいでしょ、日本家屋で。 Mm. 瓦屋根で。 When they renovate like this, do they give guarantees on things like plumbing and any of the like workmanship? こういうリフォームするときは責任とか取るんですか？責任とか配管壊れたりとか。この物件は2年間の引き渡し後2年間のその貸担保責任を負います。2 years。契約適合責任ね。はい。わかりました。例えば雨が雨漏りしたらその売り主さんのに行って直してもらいます。はい。So this reform work is being done by his office. No。これ違う会社やってるってことですね。これはうちの会社じゃない。So, it's a different company. So, oh, I see. So what do you guys think? Will she buy this property? Or won't she? That's my new tagline. Hey, no laughing. What do you guys think? Comment below. Don't forget to like and subscribe. Hey guys. What the hell? It's like a portable bell ringer for the house. See if it works. Huh? What the hell? What? It's funny. さっきなってたのに。もう電池切れかも。ちょうど今電池消えた? Did you guys hear that? I didn't get to record that. But it worked. Oh. Did you hear that? That's funny. Oh well. Battery's dead. All right. That was fun.